Kandidatu independente Constâncio Pinto ho kódigu terus, ho númeru sorteiu 11, hala'o nia kampaña eleisaun prezidensiál ba daruak iha munisípiu Manatuto. Kampaña eleisaun prezidensiál daruak ne'e hala'o iha aldeia Uekandia, suku Sikone Diloli, postu administrativu Barique, Natarbora, munisípiu Manatuto, kinta-feira loron 3 fulan Marsu tinan ne'e. Kandidatu independente Constâncio Pinto ho kódigu terus dehan, se karik povu fó konfiansa, nia sei rezolve situasaun no kondisaun ne'ebé povu enfrenta hanesan asesu ba tratamentu saúde, eletrisidade, edukasaun, estrada, bee moos no seluk tan. Nune'e hakarak povu moris ho kondisaun dignu. Tanba ne'e maka ha'u hakarak, se karik fó konfiansa ne'e mai ha'u hanesan Prezidente da Repúblika, ha'u buka atu utiliza podér ou podér polítiku ida ne'ebé maka eleitór sira fó mai ha'u, hodi bele influensia governu, hodi implementa programas sira ne'ebé maka responde diretamente ba iha ita-nia populasaun ninia kondisaun de vida loroloron nian. Atu haree ba saúde, haree ba edukasaun, haree ba eletrisidade, bee, uma, no nesesidade sira seluk tan. Mai ha'u importante liu maka ita-nia povu ne'e moris iha kondisaun ne'ebé maka dignu. Dignu. Dehan katak iha uma ida di'ak para atu bele hela, iha han bikan tolu loroloron la falta, iha asesu ba edukasaun iha ne'ebé mak di'ak, iha asesu ba saúde, tratamentu saúde ne'ebé mak di'ak, no iha asesu ba buat hotu ne'ebé mak ema seluk bele hetan. Ida-ne'e ha'u, mai ha'u importante liu iha ha'u-nia vida, iha ha'u-nia prezidénsia. Iha ha'u-nia, ha'u bele halo. Ha'u bele halo, tanba saida, ha'u hanesan kandidatu prezidente, ema ne'ebé mak la iha problema ida ho ema seluk. La iha problema ho polítiku sira, ho ema ida. Ha'u-nia vida tomak, ha'u-nia iha relasaun di'ak ho ita-nia líder istóriku sira, Maun Xanana Gusmão, Mari Alkatiri, Maun Doutór Ramos Horta, Lú Olo, Taur Matan Ruak, iha relasaun di'ak ho sira. Iha ha'u hatene katak iha polítika ne'e, enkuantu ita-nia maun boot sira ne'e sei nafatin, maun boot sira mak sei kaer nafatin ukun, iha liu, iha ezekutivu nian. Entaun, hanesan Prezidente da Repúblika, ha'u bele diálogu ho sira, sira hotu, sé de'it. Ko'alia ho sira, diálogu ho sira, i buka solusaun ba problemas ne'ebé mak ita enfrenta. Prioridade mak ha'u sempre ko'alia iha ha'u-nia enkontru sira ho joven sira, hotu-hotu, ida-ne'e mai ha'u importante la liman, maka investe iha edukasaun. Orsamentu ba edukasaun nian tenke aumenta. Tinan-tinan, ba ita desde demokrasia to'o agora, orsamentu ne'ebé mak governu tau ba edukasaun, setór edukativu ne'e, edukasaun nian ki'ikoan la liman. Ema barak mak ohin loron inan-aman sira servisu iha merkadu ka, iha to'os ka, iha ne'ebé de'it, halo esforsu hotu-hotu para atu hakarak hetan. Nia mós promete sei haruka estudante rihun 10 kontinua estudu iha rai-liur liuhusi bolsu de estudu. Governu iha osan, governu la tau. Tanba ne'e mak hanesan Prezidente da Repúblika, ha'u sei servisu hamutuk ho governu para atu bele fó atensaun ba edukasaun. Ita tenke fó, ter bolsu de estudos ba ema hotu-hotu. Ohin loron bolsu de estudos ita fó, governu fó, parseiru de dezenvolvimentu sira fó, maibé ba ema balu de'it. La ba ema hotu-hotu. Edukasaun tenke fó ba ema hotu-hotu. Nia atu ki'ik ka, nia atu boot, nia atu hela iha foho ka hela iha Dili, nia iha direitu ba ida-ne'e. Edukasaun tenke ba sira hotu. I ha'u ko'alia ne'e atu hanoin katak se ha'u bele influensia governu iha ha'u-nia mandatu, ha'u hakarak ne'e haree ita-nia estudante sira ba iha liur. Governu tau osan ba bolsa estudos ba ema hotu-hotu ne'ebé mak iha kapasidade intelektuál sufisiente hodi nune'e bele ba eskola iha mundu, rai seluk ne'ebá. Ba eskola iha Amérika, Austrália ka iha ne'ebé, ba eskola ne'ebá. Para nune'e sira bele haklean di'ak liután sira-nia edukasaun mínimu ne'ebé mak sira hetan iha Timor-Leste, i nune'e mós aumenta sira-nia orizonte koñesimentu nian. I ida fali tan mós sira bele hetan sira-nia esperiénsia, esperiénsia bainhira sira iha rai-liur. Só hanesan ne'e mak sira fila mai iha Timor-Leste, bele dezenvolve sira-nia an, haree sira-nia família, no kontribui ba dezenvolvimentu nasaun nian. Se ita la investe iha edukasaun, ita sei la ba oin. Ida-ne'e esperiénsia iha rai barak, ne'ebé hatudu mai ita ona. Katak rai sira ne'ebé mak dezenvolve, riku, hanesan Austrália, hanesan Singapura, hanesan Xina, hanesan fatin seluk, tanba sira investe iha sira-nia edukasaun. Tanba ne'e mak durante ha'u-nia mandatu, ha'u hakarak Timor-Leste ne'e haruka ba li'ur pelumenus 10.000 estudantes. Iha 10.000 estudantes tinan-tinan. Lalika haruka uitoan-uitoan. Tanba edukasaun ne'e lori tempu ida naruk tebes. Se ita haruka 10.000 tinan-tinan, iha tinan 5 ne'e ita iha ema hira? 50.000 mak matenek mai Timor-Leste ne'e. Ida-ne'e, ho ida-ne'e ita bele ona garante katak Aleinde ne'e, sei loke Palásiu Prezidente Aitarak Laran kada semana ba sidadaun sira atu hato'o preokupasaun ne'ebé sira enfrenta. Husi Manatuto, Selfiana Kait hato'o reportajen.